Chini puilano chini kwplai kwthang Subraiyungno o jorao belai khe hambai ma rwo, tamni hwnkhe chwng bwskango chwng Christmas banikam chwng chabrok panda tep khlainani thangwi tongo chini Jamini Baptist Pastor Circle ni bisingo, Gamsa Kwpra hati o chwng 10, 11 a salnwi romwi chwng taklai bo agini hai kheno chini o Christmas mela wngya khe ba agini chini hukumu mukumuni chabrok tep pandano chwng mwchang rwnani bagwi tabuk committee o naithok khlai khajak tongo. Aboni bagwi tini o pandano jugal ri tongnairok committee chongjak, bises khlai chini convener tongo yang bwskango. Ani yagra bwkhago tei khe yagra bwkhago joint convener tongo, tei ani yak sigo tei chini o mela chabrok tei pandano twinani bagwi rang puisa khok twinai chini treasurer tongo, tei khoroksa hwnkhe chini o committee ni hwnwi khoroksa member, tini borok bai chwng pal baksa khlaiwi kuthum laiwi tini jora kaham mankha, aboni bagwi ang o jorano bahai bahai khe khlainani thangwi tongo. Bwswk borok agoklai tong samung tangbo tango. Ang tini chini convener ang jora nai, bini bisingtwi chwng detail chwng o panda bahai bahai khe khlaijak tong chwng bini bisingtwi khna. Aboni bagwi ang o jorano chini Christmas banik tei chabrok tei pandani convener no ang bono jora rwo, bo swrai swrai khe lukurokno chwngno sanani bagwi. Belai khe chini circle secretary, chini pastor, Reverend Suben Debbarmano belai khe hambai ma rwo. Tei o ani yagra bwkhak joint convener tei ani o mela committee ni wngwi rang puisa tini chini cashier tongo, tei member tongo chini o mela committee ni. Aboni bagwi ang borokno tei oboni logi logi chini media rok belai khe chini o Christmas bani kam sabo teno naithok khai tlang thani bo media rok tini chwngno mai khe chuba khaimani bagwi borokno ba belai belai khe o mela committee ni wngwi Subrai Jisu Khristo ni mung bai khe norokno ang belai kheno hambai ma rwo. Tini chini o Christmas bani kam chabrok tei 2021 ni wngwi tini norok chwng bai khe malai khaimani bagwi. Ang belai kheno omo hai kheno ang chini circle plus circle ni out joto Kaitorno suri tongnai ba tabukbo Kaitorno maya rokno ang obono kobokna muchungo. Chini bwskang December talni 10, 11, 10, 11 o duita dino chwng Christmas bani kam chabrok tei abo tamni bagwi chwng Kaitorno surimani bisingtwi khlainani narwkha male o melani bisingtwi kaisa chini kwbangma kwmajak chini chamungrok, mwsamungrok, abo no tei bisa Subrai kwthang Kaitorni bisingtwi manmani no tei bisa chini dophao ba chini bororokno chwng tei bisa a chamungno naitugwi tubunani ba nuknani a jora se abo Christmas Day program khaijakmani main uddesho wngkha. Aboni bagwino chwng omo hai kheno chwng pailai yagwi chini committee rok chwng bodol khajakha. O Christmas mela no chagwi tisanani bagwi bibhinno committee, sub committee khlaijak tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng kaham khe Kaitorni hawa thani o a mela chwngno chubanai hinwi chwng bisas khlaio. Hwnkhe a mela o bahai bahai khe gumti khe teibo naithok khlainani bagwi chwng committee rok uansukjak tongo. Aro chwng tabuk jora 30 ta stall chwng manwi phaljaknai nok swnamjak kha. Aro je khlaijakmani abo motha wngthung, phatarni borok wngthung, aro sujuk manai a mela no chari tisanani bagwi. Tai chwng a mela ni bagwi chwng kaisa fees narwkha. A mela duita dino Ekta din hingke 500, duita din o 1000 ba 1000 khlai chwng fees ma naro. Tamni khe o stall tangthani o chwng abo stall tangnai rokno chwng ma rwo. Emni abo chini wngwi chwng narwk maya, a stall tangnai rokno chwng ma rwo. Aboni bagwi chini a stall fees ba o mela o ongsogrohon khlainani bagwi jora narwkjak hwnkhe bwskango 5 tarik December. 5 tarik December ni bisingo chwng joto motha rok wngthung, kubun kubun sak sak phalnai rok wngthung, borokno chwng bono kobogwi narwgo. Norok 5 tarik December 2021 ni bisingo no chini o mobile contact number o fees no just khe phano 5 tarik December tamni bisingo no rwkha khai chwng norokno abo ongsogrohon khlaithani chwng jaga rimano. Abo sudu 30 ta stall tangjak borok simi ya, abo se kwbangma phai tongkha khai chwng jotono welcome khlaio. Hingke aboni bagwino chwng tabukbo abono o yang chini jaga Gansabura hati a bazaro a jaga khai jaga no bono jaga tabukbo aro stall o hapainai ba a mela o dukan rok phainani muchungwi no tongkha khai chini jaga Gansabura hati abo no chwng no kwcharo. Hingke aswk sai ang a mela ni bisingtwi Kaitor lobjakthung, Subrai Jisu Khristoni mung phobjakthung. Tei bororok, chini sa borok, chini mwsamung, suda no mela ya, kwbangma mwsamung, rwchapmung abo tongnai. Hingke program, 10 tarik ni program wngkha hai kheno phai sok paina bagwi chwng narwkha, chini time program o hwnkhe sarikni 3 ta ni simi ayang o hor ni hwnkhe 9 ta jora. Tei kisa khe a mela o phalnani bagwi chwng kaisa restaurant hai kheno narwklaikha. Aro sadharonoto tabuk swngchar jogoto je kwbangma phekma rok tongo, ba jeta abo chini somajo hamya, jeta smoking jinis rok ba sadharon nesa jinis rok no khe chwng committee bai abo siddhanto khaina rwkha, aro abo phalnani bagwi sujok rwjak glak. Tamni hwnkhe chwng abo Kaitorni bo ha warnani tei chini somajo bo o melani bisingtwi bororokni kha phurthani o, bororokni tongthokma o, tei chini society o mela bai tei bo bororok kaham khe tongthokma manmani sate sate chwng swrwngnani bo abo kaisa manwi mano. Aboni bagwi chwng phaltani sudu nesa jinis, hinkhe o smoking jinis, abo khe chwng joto committee bai no chwng aro allow khaiya duita din bagwi hinwi committee bai chwng siddhanto nai tongo. Boni bagwi ang joto phalna muchung tongnai ba chini mela o ongsogrohon khainai muchungnai rokni thani ang obono kobogo norokno chwng 100 bar welcome khlaio, tamkhe 5 tarik December 2021 ni bisingo chwng bai communication khaidi, ang bai wngya khe chini committee joto bai communication khaikhe belai khe hamnai hinwi ang aswk saino tini media ni thani o ani kok samani ang hambai.